Ibali elipheleleyo liyafumaneka nakuwo onke amaqonga weendaba zikadizindaba. Phephandaba lesiXhosa. Ndirhanqwe zizandla ezifikelelayo kundibamba, kodwa kwinqaba ukuba zimnyusele kwelinye inqanaba. Ndinqangwe zizidodo eziswela ingalo, kodwa ziyanqwena ukufaka isandla. Ndiphahlwe zindlebe ezibukhali, kodwa ezibuthuntu xa ndibekela amebali ukuba beningabantu. Lo mvandedwa bendiyawukwenza umva nabanye, nto nje umandlalo sukube mfutshane, ngembilini yam kube nzima ukuba ndinabe. Ngendisithi iziphene zam vela bakubone, ndiyazidla ngawe. Uzola umoya wezam izikrweqe, umebhuncu ibaxe ngezigweqe, ndithi namhlanje ndiyikhwele emini yam imfene. Andinakulwela phupha lam ukuba lifezeke, ngoko bendiyakulwela ukuba kuni ndibe liphupha lifezeka. Nto nje nophula imicancathe eniwele ngayo nisakuphumelela ukuba beningabantu. Ndiyaniqonda ukuba impatho ibalulekile, ungambethi xa ibalekile, nto nje ndingacinga ningakum kanti nindibhungile. Beniya kundenza inkwenkwezi ngoba kakade ndihlale ebumnyameni. Icango liye kukujinga eziyenjisini zalo, nesizungu sekade egxotha ubuyele eziko ingelo layo, akwaba beningenje. Umhlambi womzontsundu ubungayi kumfimfitha imfeketho. Beliyakuthi ntsho neliswe belimane ukuqhwanyaza kuba lilumkela ukuphanyaka. Iminyanya ibiza kuyeka ukunizila, ithi nocikude ngengcinga ebonakala ikufuphi ngoqiqa. Beziya kuyeka uba ngumkhenkce izandla zenu, beziya kufumana ukufudumala mhla zimbini ndanga. Bekuyokuphela ukudina nokudangala, beziyokuswabuluka ziyoswama kuba ubuntu yimbawula. Ukuba beningabantu.